on siin nüüd üks B7 kerega S4 V8 mootoriga vabalt hingav. See on värskelt Saksamaalt tulnud, et tuleks teha esmane hooldus ja üle vaadata auto siis. Et vaatab arvutiga üle ja uued filtrid, asjad, käigukastil hooldus, automaatkäigukastiga on tegemist. Ja õhufilter on ka KN-i paneelfilter, et see tuleb puhtaks pesta. See oleks spetsiaalne KN-i komplekt, pesukomplekt. Ja näitame varuosi, et mida võiks jälgida, mida auto juures kasutada, mis firma omasid. Et tänapäeval on neid valikuid nii palju, aga mina neid odava otsa varuosi ei soovitaks kasutada. Aga alustan siis hooldusega pihta. Need 093 grupi näidud võiks olla 0 ligidal. Et praeguse hetkeseisuga võiks arvata, et kett on veninud natukene. Natuke jätab vahele mootor, et ta jõuab juba sisse ka lugeda selle vahele jätmise. Olen siis väheke lammutanud, et olen küüned ära keeranud ja filtrid ära võtnud. Salongifilter kõige hullem ei tundu. Seda on võib-olla mingi aeg vahetatud. Aga mootori õhufilter on ikka väga must. Siin on kõvasti avujõude kadunud. Küünalde seisukord on selline, et on vist õli põletanud. Esimene, teine, 6. ja 8. on kõige koledamad. Õlifilter on veits kortsus, et ma ei tea, palju see välp on olnud seal Saksamaal, aga ütleme üle 10 000 lasta, siis see filter juba läheb selliseks bensuka puhul, et see õli läheb väga kuumaks seal. Et mõistlik oleks seal 10 000 tagant õli vahetada. Vaatasin üle ka roolivõimuvedeliku. See kõige värskem ei tundu. Jahutusvedeliku mõõtsin üle selle aparaadiga. Seda ma näidata ei saa, sest ma pean siit august sisse vaatama. See oli -50. Ja piduri oma on niis, kus on siuke kuni 1%. Midagi hullu veel ei ole, aga võiks välja vahetada. Varuosades rääkides siis, et kõigepealt on siin suur kast, see on käigukasti filtrikomplekt, et see on ZF-i originaal, käigukast on ka ZF-i oma, et mina muid ei kasuta nende käigukastide puhul,
siin komplektis on kaasas kõik poldid, asjad, tihendid, uued magnetid, filter, põhjatihendid, isegi vahetamisjuhend on olemas, siin on kõik pingutusjõud ja asjad. Ja samuti läheb ZF-i originaalõli. Nii, järgmiseks mootorisse, antud oota, ma panen Castroli 5V40. Võib panna ka 5V30, aga see on natukene liiga vedel, ma kardan, et see 5V40 saab natuke rohkem sihtotstarbelist sõitu ka harrastada. Tagatihvrisse panen ka Castroli 75V90. See on siis selle mootori õhufiltri puhastuskomplekt. Siin on puhastusaine ja uus õli filtrile ja salongifilter. Seda kasutan alati aktiivse oma. See tõmbab rohkem neid lõhnasid filmi, siis võib tekkida nagu õuest tulla salongi. Kütusefilter on Mahle oma. Filtritest ongi kasutusel mul Boss, Mahle, Mann, võib-olla mõni veel hetkel ei meenu. Mingit muid ma ei kasuta nagu odavam otsa omasid. Ja õlifilter läheb Mahle oma. Selle on jälle õlipunni seib on vale, seal peab ka jälle see paks käima. See läheb ka uus. Ja rohkem polegi. Tuleb need asjad külge panna. Käiguhästi ja õli on mul ära võetud juba. Lisaks on siin mootori õlileke ketikaane vahelt. Tundub, et see ketikaan on lahti käinud, et pole originaalsilikon enam. Siit poolt oli ka klapikambri kaaneleke tihendi. Õhufilter sai siis peale puhastamist selline, et vahed on puhtad nüüd ja uuesti õlitsin ära ka. Aga salongifilter on ka paigas, piduriõli panin selle mootori RBF 700, et väike parem oleks pidur, et see auto arvatavasti hakkab saama veits kiiremalt sõita. Et see auto on ju selleks mõeldud. Aga siis tegutsen edasi, panen siit kokku veel. Kuna seda KN-filtrit tuleb õlitada, siis õhulugejale ei meeldi jällegi see õli. Siis ma pesin õhulugeja ka puhtaks ja gaasiklapp on veits must, et selle pesen ka puhtaks veel. Ja küünlad läksid uued, Bossi omad. No nii, et hooldus on tehtud siis. Nullin veel servisele. Ja käiguasjal teen adaptsioonid. Gaasiklapile teen adaptsiooni. Ja siis teen väikse pruuvisõidu. Ja selleks korraks on vist kõik, et võib-olla järgmine kord saab veel siin auto peal on midagi teha, et ketivahetus või midagi sellist näiteks. Aga selleks korraks on nägemist siis.